Co ła xe nera, ła xe nera, o legitima difesa. Un beco, coi fioi in preson e e fie che bateva a stasion, a scuro, pa e scae, ga fato un tombołon. El s'à fraturà e tibie, clavicoe e spina dorsal. Dopo un ano de eto, i o ga dimeso da l'ospeal. I ga sequestrà i mobili, i o ga sfratà da casa, e su na carioła vecia scartada da l'erbaria, el 1° de genaro i o ga casà in strada. Un gato bruto, negro, se ga parà davanti. I s'à vardà sui oci, ma nisuni ga traversà. E el beco ga pensà: "Questo me porta nera." E el gato no ga fato un gran ragionamento e, andando a marcia indrio, el s'à portà soto muro. Co un salto prodigioso el s'à tacà su un scuro, su e spranghe de fero rusine che ghe xe sui balconi, e co e sate che ghe restava ibere, el s'à tocà i cogioni. E el beco, tuto contento, ga traversà, ma xe stà proprio in quel momento che dal quarto pian el piter da e man me xe sbrisà. Ghe o giuro, signor giudice, xe stà na fatalità, el gera masa sfortunà.